Alhamdulillah. Nanti anu. Kasih dicap mati. Jangan nih Mas. Itu. Jadi langsungnya masuk rata tegas kan? Melayu. Oh, bleset. Langsung ya, malah kencang. Melayu juga. Betul. Ini pararannya ini pengen ya. Tinggian air piro, Kang? Urung ya, iki ya. Halo. Ini permukaan piro biasane? 6 pipo, permukaan piro iki? 10 meter. 12. Oke. Parang Magetan. Jawa Timur. Bersama Mbah apa? Mbah Ahmad Lopang. Channel. Ayo turun. Orang apa nih, Bro? Enak, Bro. Oke, disambung sampai selesai. Ini ora sampai sak jam blok nek tandem sakmene ya. Ampun milih tinggal menunggu bening.